إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. الله سبحانه وتعالى يقول في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعادني الله وإياكم من الضلالة ومن النار. Jamaah rahimani wa rahimakumullah jami'a. Sesungguhnya di sana ada dalil datang dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim rahimahullahu taala. Beliau berkata, khatabana Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berkhutbah di hadapan kami seraya beliau bersabda, ayyuhan nas, wahai manusia, qad faradallahu alaikumul hajj fahujju, telah diwajibkan bagi kalian itu haji, maka berhajilah kalian. Wa qala rajulun akulla amin ya Rasulullah. Kemudian salah satu sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bertanya, apakah diwajibkan setiap tahunnya wahai Rasulullah? Fasakat. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pun terdiam hatta qalaha thalathan, sampai beliau sahabat tersebut mengulangi pertanyaan sebanyak 3 kali. Faqal, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, lau qultu na'am la wajabat wa lamastata'tum, kalau seandainya aku katakan iya, maka hal tersebut menjadi wajib setiap tahunnya. Wa lamastata'tum, niscaya kalian tidak akan mampu untuk mengerjakannya. Faqal, kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam melanjutkan, daruni ma taraktukum, cukupkanlah kalian dari apa yang telah aku tinggalkan untuk kalian. Fa innama halaka man kana qablakum bi kathrati su'alihim wa ikhtilafihim ala anbiya'ihim, dikarenakan sebab hancurnya umat-umat sebelum kalian adalah banyak tanya dan juga banyak berdebat kepada nabi-nabi mereka. Fa idza amartukum fa'tu minhu mastata'tum wa idza nahaitu an syai'in fad'uh, maka apabila aku perintahkan kepada kalian, maka kerjakanlah semampu kalian, dan apabila aku larang dari hal yang telah aku larang, maka jauhilah. Ini adalah perintah dari Nabi Muhammad SAW untuk kita senantiasa mematuhi dan kita mentaati apa yang diperintahkan oleh Nabi Muhammad SAW. Yang mana dari hadis di atas tadi, ayyuhal hadirun, diwajibkan bagi hamba Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan haji, yang mana apabila seorang tersebut mampu untuk melaksanakan haji, hendaklah dia menyegerakan haji tersebut. Sebagaimana yang datang dari hadis Abdullah bin Abbas yang diriwayatkan oleh Imam Ahmad dan juga Imam Abu Dawud, yang mana hadis ini dihasankan oleh Syekh Albani rahimahullahu taala pada kitab Al-Irwa halaman 990. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Man arada al-hajj falyata'ajjal."
Barang siapa yang menginginkan untuk berhaji atau mampu untuk berhaji, hendaklah dia menyegerakannya. Dan ini adalah dari amalan wajib ayyuhal hadirun. Apabila ada orang yang mampu untuk melaksanakan haji dari segi harta dan kemampuan, waktu dan lain sebagainya, akan tetapi dia mengundurkan haji tersebut sehingga dia meninggal dalam kondisi belum melaksanakan haji, maka dia meninggal dalam keadaan berdosa. Dikarenakan pengertian dari wajib adalah apabila mengerjakan hal tersebut dia mendapatkan pahala, dan barang siapa yang meninggalkan kewajiban tersebut dia mendapatkan dosa. Sebagian manusia ayyuhal hadirun, mereka masih bingung apa yang dimaksud dengan haji mabrur. Haji mabrur itu adalah haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka barang siapa yang berhaji kemudian hajinya diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, ini termasuk sebaik-baik amalan ayyuhal hadirun. Datang dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Al-Imam Muslim rahimahullahu taala, bahwasanya ada seorang yang bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayyul a'mali afdal? Amalan apa? Atau apakah amalan yang paling utama wahai Rasulullah? Kemudian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, al-imanu billahi wa rasulih. Beriman kepada Allah Subhanahu wa taala dan rasulnya. Qala thumma madha ya Rasulullah? Kemudian apa lagi wahai Rasulullah? Qala al-jihadu fi sabilillah, berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala. Thumma qala madha ya Rasulullah? Kemudian apalagi wahai Rasulullah? Hajjun mabrurun, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Apabila ada orang yang berhaji kemudian dia meninggal dalam kondisi berhaji, niscaya Allah Subhanahu wa taala akan bangkitkan dia dalam kondisi dia bertalbiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Datang dari hadis Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Al-Imam Al-Bukhari wa Muslim. Beliau berkata, "Bainama rajulun waqifun bi Arafah, idh waqa'a an rahilatihi fa waqasathu aw qala fa awqasathu." Ada seorang yang dia berhaji, kemudian dia berwukuf di Arafah. Kemudian orang tersebut terjatuh dari kendaraannya dan terinjak sehingga orang tersebut meninggal di waktu itu. Kemudian Nabi Muhammad SAW bersabda, "Ighsiluhu bima'in wa sidrin wa kaffinuhu fi thawbaini wa la tuhannituhu wa la tuqammiru ra'sahu fa innahu yub'atsu yaumal qiyamati mulabbiyan." Kata Nabi Muhammad SAW, mandikanlah dia dengan air yang dicampur dengan daun bidara dan kafanilah dia dengan 2 helai kain, dan janganlah kalian beri minyak wangi baginya, dan janganlah kalian tutup kepalanya, dikarenakan dia nanti akan dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala pada hari kiamat dengan kondisi dia bertalbiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sahabiyah Aisyah radhiyallahu anha bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, wahai Rasulullah, ala nujahid wa naghzu ma'akum? Bolehkah saya berjihad dan juga berperang bersamamu ya Rasulullah?" Kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Lakinna ahsanal jihad al-hajj, hajjun mabrurun." Akan tetapi sebaik-baik jihad wahai Aisyah radhiyallahu anha adalah berhaji, yaitu haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian apa kata Aisyah radhiyallahu anha? Qalat Aisyah, "Fala ad'u al-hajja ba'da id sami'tu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam." Maka aku tidak pernah meninggalkan ibadah haji selama aku mendengar, tatkala aku telah mendengar sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara ayyuhal hadirun, di antara buah dari berhaji apabila haji itu diterima oleh Allah Subhanahu wa taala adalah dimasukkan ke dalam surganya. Datang dari hadis Abu Hurairah radhiyallahu anhu yang diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari wa Muslim, bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda,
العمرة إلى العمرة كفارة لما بينهما والحج المبرور ليس له الجزاء إلا الجنة. Umrah satu dengan umrah berikutnya, di antara keduanya itu terdapat pengampunan, dan haji mabrur, haji yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala, tidak ada balasan kecuali surganya. La ilaha illallah. Semoga kita semua ayuhal jamaah dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan haji fi Baitillahil Haram, dan juga apabila kita telah melaksanakan haji, semoga Allah Subhanahu wa taala mengabulkan atau menerima haji-haji kita. Walhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu 'ala ad-din kullihi wa kafaa billahi shahida. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إقرارا به وتوحيدا وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. Dan di antara buah yang lainnya ayyuhal hadirun, Allah Subhanahu wa taala akan menghapuskan dosa-dosa atau menjauhkan orang tersebut dari neraka Allah Subhanahu wa taala, yang mana datang dari hadis Aisyah radhiyallahu anha yang diriwayatkan oleh Imam Muslim rahimahullahu taala. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Ma min yawmin min ayyutikallahu fihi 'abdan minan nar min yaumi Arafah." Tidak ada hari yang lebih banyak yang mana Allah Subhanahu wa taala jauhkan hambanya dari nerakanya kecuali adalah di hari Arafah. La ilaha illallah. Naam ikhwani fillah, semoga khutbah yang ringkas ini bisa kita ambil faedah di dalamnya sehingga memotivasi kita untuk selalu menjaga sunnah-sunnah Nabi Muhammad SAW dan selalu mengerjakan apa yang diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala dan Rasulnya. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat. Rabbana atina fid dunya hasanah wal akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Aqimus shalah.